Ogo bayab sona sini sangderisa news ta entertainment channel sing tini phai sok paijak bokto thagur kamio obono khumsak park bu hono norok anin kologo nukhna o khumsak park salsa belai no hom dohom ke boro oro phayo picnic khaipeyo sarai khonarong ti buri phayo kintu tabuk sing nukha o khumsak park pura bolong bai koplum oro kebo phaini krikha bayab song oro tumuno o park choli tong tong heke o gana gini tongnai rok kabang ma sep sap mang khamu rang puisa taisa cha khamu taningke oro bor kabang ma bhaike business kaisa business center bungka khamu phiaba tamni bagi obno ba sak nange khlaijagi tongkha amo tabuk pura bolong bai kuplum agi oro jaga serime bor picnic sa phaibi mene omo tumno choling tong tong hanke o gana gini ni srai khonai rok no ti oro bor kama entertain bo khaimang kamu rang puisa kombai no oro gurilai tongma kamu srai khonai rok no oro no tong thori bereri tlang thangman bhai kamu baibsang phadi norok sangai kreng tong ni songderi sebai norok sungna comment khaidi tayani channel o songderi channel norok subscribe khaidi phadi singnor no ai bisingo tebo phunugane bati bolong ni tongkha baibsang omotan bagi neglected tongkha phadi sing ayang bisingo hablayane tebe singnor no phunugane bo bhai ni ong tongkha phadi baibsang norok nukhna omo nok ajan pura bolong kari thaga naiji sorok bo kahama bojaksi amra kisa saf sutra khaige no amo ekdom naithok ora sarai logni bagi kaisa thingjang nai waing taing rok khaire khanka balai kahama se soli tomani abo tan bagi ba se neglat khaijak tongkha nai ji ora haino dar bai bai ase nok kahama am tau kisa repairing khaige no balai no hamnai nai ji একদম যত্ন সারা আমি টংটং খা দেবাং না দগারক বাই বাই ফাড়ি আইতে ফুনুগান নরনো গানাই নেদি এক সিয়াগ্রা বুঝতি বলং টংখা অর তি রক ব अवेलेबल সি আর কাজা সাবমার্সাল কাইজাক নাই নেদি বুঝতি বলং নি টংটং খা অব থাংনাই 2012 13 14 আহেরাও কে খুব কাহামনা চলি টং মানিং খানা টংমানি omo nai nei di busa ti bolong thangka tabo oro kisa busa scenario kahama kaijak nok rasa kahama tai kisi sa khoros khaige kena omo tebo nai thok sing mano nai nei di nro gyango kaisa light bu kotor mar ja abo tumuno sing khangke busa nai thok tong o area o amsai tabo oro saimalia yang gana gini o nok gana gini ke kaja te hinga ekdom lama kumun oro sabo phai sabo thang abo to tamin sajinai saimaliya sabni jani jagang tongkha sabjan ba phaigasung nok kahama bo kintu ora kabunga nok pangjak engkai tabung sarkar kisase oro taisa rang puisa khibui tumuno khaikangke ora kabangma bororo thangamu tai sing saimano oro titho bo kaisa tongu or titho bo kunu khaijak kri bebang pura bolong engkai sudo bekereng khibjani jagasim kisa hogjak tai amse krengina wasino pura angko busa ti nai thok tong mane onnog ro engkai obono tumuno khumbai akobai sajuk tongke ora kabangma borok bo thangkamu asa jao bangkamu ahin bagi sini sarkar pokho ba sini orje amsaini naikani khaitonai MLA ba neta rok o bono kisa khel khaiye kintu omo nai thok ning kanai omongkha bokto thagur khumsak amno khumsak park hono o khumsak park agi salsa khub nai thok tong tong mane borok phayo thanglai tong mane phiaba tabuk bebang na jotno khaije bagi bang pura bolong thanga bayab sang comment khaidi nar tam hun o park taisa kaham ka choli thing o park taisa sajok sak thing de hin nar kisa o video nai comment khaidi phadi sing temo phunugar nor no nai nei di onok nai thanai thok bebang no bolong bai koplong thanga sajok glia neli omo bathak jang nai room tabu kahama ko nog ro hogi akoi ton khana ta phone borok phainai oro musorok sa habi thidong meju amake sirti sut muito khojang nai oro sing saiman ka o bok to thagoro no krishok andolon ngai
borok prai 10-12 jona police rok bai kogi bothajakka mahajoni birodhi andolon khai obono kitingui no o je khumchak park mani ora kama kama scenery khaijak haibano jotno khaijak liaba haing tongkha amo 1948 সাইরক খানা ও আন্দোলন মহাজনের বিরুদ্ধে যে আন্দোলন মানে ওরা বরক প্রায় 10-12 জনা দেবর মারা অক্টরুক সারক দङ গানাঙ্গেনি ওরা মহাজনের বিরুদ্ধে আন্দোলন খাই পুলিশরা bai kogi phatarjak mane obno tui no senior je khumchak park mani omake sini khumchak ni bokto thagur kami ora titho khainan bagi ora kisa samungtana rong phanangjak o area simin kisa misa hain hogjak tongsiyo kintu park pura bisingge pura bolon abo norok nukhana ani video norok nungnai norok kisa comment khaidi tam sana mosong o park no tui nai nakai sengtin borok bai sengtija kok salaina hani khagamani kintu borok sabo sengtor samungtana se phaijabani seng park tak ni somondo sengaso sainiya gasino tithon beparwa so sainin samabai khari sengnarona tithon ni jaga sing ora bakha mutai rok sori khala bika phaidi seng ke bo lukurok bai tara malai no malai ke seng o park no tikisa se kok salai nailene mali angka to norok ana video nogai je sana musuman norok kida comment khaidi o park tai sakatal ke choli bika bahai inkino khumchak park thane ni bagi je foot bridge namjak दैमा साखाव